Ida-Virumaal on Eesti kõige parem tööjõud, sest et need inimesed on päris rasketes tingimustes oma tööharjumusi kujundanud ja nad on tegelikult need, kes võiksid luua Eestile väga palju väärtust. See, et meil on praegu Ida-Virumaal suur tööpuudus ega samal ajal ka tööjõupuudus, ei ole hea, see ei ole normaalne, sest et väga hea ressurss läheb kaduma. Rääkimata sellest, rääkimata inimeste enesetundest, kes on eluaeg teinud tublit tööd, kes on olnud väga tõhusad ja nad on äkki jäänud kõrvale. Mis on probleem? Probleem on see, et need inimesed on töötanud väga suurtes firmades, väga suurtes ettevõtetes, kus on sadu tuhandes inimesi koos. Tänapäeva tootmine ja tänapäeva majandustegevus on palju paindlikum. Ja me peame tegelikult looma tingimused, et just nimelt nendes uutes tingimustes need vanad head tööharjumused leiaksid oma kõige väärikama võimaluse ennast teostada, et inimesed tunneksid ennast väärikama.